Isa pa! Slow set. Tutok. Isa pa! Slow set. Nice one. Labasan nyo, pre. Naunahan mo to. Slow set. Wala akong ari. Naunahan mo yung ring combo. Yung combo. Oh, palagan nyo na, pre. Basta na yun. Image na, RSG. Tutok na. Combo set. Slow set. Ayun, bitin. Pinaiwan. Lalag ako. Slow set. Tangina, inaabot ako dun. Daming kalaban dun. Hindi ko na nato. Ay, si dito kay Lyren. Combo set. Pwede na yan. 200 yan yan. Ay, si. Kay Scotty Free. Combo set. Nakapi yan. KDOD lang nila kinakas. Item pala to. Sige. Magkano to? Partiyan yung ano.